Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hi kit uvin, tuni jingkah langa ihin seinauva chu ahile, Israel ho hin hita chu Gaza mipi ho 50% ho hi gihna anei uve ti chu thupeh anei uvin, North langa kona South langa kikhin doh uvin, ahilouva ahile hichea hi Israel government in Israel sepai hon hita chu ground operation hung kibol pan ding ahitai tia hi thupehna anei tia chu ina seiu ahin, hiche banjom chu hin seiu hitin. Hichea jong hi gave leu chun tuni jingkah langa ihin seinau news ho chu ahin, hichea hi Israel government in thupehna ana neina a chu ahile, Gaza gamsunga 1.1 million ti chu lakh 11 mipi ho hi ahithei chana kikhin doh uvin, North langa kona um ho hi South langa agangthei lam pen in 24 hours sungin kikhin doh uvin, hiche lai lah a hi ground operation Israel in hung kinei ding ahitai tia hi thupehna ana nei tia chu ina seiu ahin, ahinla hichea Israel thupeh ho hi Hamas ho hin amipi ho henga hi akile langin donbutna ape kit uve ti ahin ti chu, tua Israel hon hiche tobang thuphon ahin nei ho hi ngai limsah ahiuvin. Ahithei chana eima eima chenna a hi pana i in i lou ho dalhah lou ding ahi tia hi Hamas ho hin amipi ho hi tepna anei ti ahin, ahinla news jat chom chom ho kivetna a chu ahile, Gaza gamsunga North langa cheng ho hi South langa che loi jong aumin, akhenkhat chu gari a bomb a hung kikap ma, hiche bomb hung kikapna jong chu athi tampi aume ti ho jong hi mu ahin, ahinla hichea hi Hamas hon akap ham ahilouleh Israel hon hita chu bomb ahin kapnauva akap khah u ham ti ho vang hi akisei thei, koi kap pen ham ti chet vang chu akihepon, hijongle Israel thupeh jeh a hi Gaza gamsunga mipi ho hin amaho safety ding, amaho kihinso theina dinga hi akhenkhat hi ajam loi jong hi aum uve ti hi confirm ahin, tua hi Israel hon athupeh bang uva chu ground operation kibol ding ahitai tia thupehna anei dungjui uva chu amaho news hi iga vet kit nai le, hiche iga ve leu chun tuni news ahin, The Times of Israel kiti a Israel government newspaper ahin, hichea amahon thuphon ana neinauva chu ahile, IDF hon tua hi operation hung kipan ding ahitan, operation hung kipatna a hi mipi atohkhah louna dingin ana kikhin doh uvin tia Palestine ho hi thupehna ana nei dungjui uva chu tua hi Israel ho hin a tank ho hi ahin pui uvin, tua hi Gaza gamsunga hi alut pan tauve ti hi mu ahin, ahinla tuchan geiya vang hi abona alut tauve ti vang chu akimu naipon, hijongle akeh khat tobang vang hi hiche Gaza gamsunga hi alut pan tai ti ahin, tujan ahilouleh tu jingkah tenga vang hi Israel gama kona tank tampi hung kitol ho hi Gaza gamsunga hi abonchang keiya tujan ahilouleh jingkah chana vang hi abona kitol lut ta dinga vang hi thulhut ho mu ahi kit in ahi. Tua hi map neocha gave leu hen, Israel te jong hin Gaza gamsunga hi mun jat chom chom a iga ve leu chun air strike ana bol uva, Hamas ho umna dinga aginchat ho ahilouleh Hamas ho kiha kholkhomna ho hi bomb ana kaplut uvin, air strike nasatah in ana bol uve ti ahin, ajeh chu amahon jong hiche abol masat lou uva ahile chun gamo lutna henlang hile building tampi um ahin, hiche building tampi ho lah a chu thingnoi ho ana kisel a, hichea kona chu attack ahin bol thei u ahi jeh a chu amaho hin Hitia apanna diuva aginmona mun ho ahilouleh Hamas hon galvan akoina diuva aginmona mun ho hi, hitia chu air strike ho abol uvin, tua hi Israel sepai ho hin hitia hi hilai chan geiya hi tank ho hi hoitah a agoltup u ahitai. Hiche ho hi abanbana lut u ahitan, hijongle atam, akhenkhat hi hiche langa kona jong hung kitolbe jing nalai ahin, hiche ho jong hi tujan ahilouleh tujingkah chana hi, abona hi lut jou dinga hi thulhut mu ahin, tuletua vang hi ichan ham khat, Israel te hin panla a hiche Gaza map ho hi abona jong hin sem danglam inte ti ho jong hi mu ahin, hiche Gaza hi neocha ahin, gahet thei dinga chu availang hi ahile chun 40 kilometer tobang ahin ti chu, hiche aning khat a pat a aning khat na chena dinga hi 40 kilometer ho bep a gamla ahin, asao lang pang hi ahile chun 100 kilometer ho vel hinte ti ahin, akhuti ahile chun gam neocha ahi, gam kolkah neocha ahin, hijongle hichea um ho hi eiho Kukite sanga jong ale ni, ale thum a tamjo ahi. Ajeh chu amaho hi gam neocha achen vang uva chu, a population hi tam mong mong a, chule, hiche building hoi tah tah kisa a, abona hi khopi tobanga hi cheng jeng u ahin. Tua eiho Manipur gamsunga boina Meitei ho gam kolkah neocha a chen uva, hichea jong hi, 20 lakh tobang aga chen uva ahile hung kiti u ahin. Hiche tobanga chu tua amaho asanga jong neojo a hichea hi, 22 lakh lang hi chengkhom u ahin, akhuti ahile chun amaho dinga jong hi, boi um tho ding ahin, tu chunga Meitei ho kiphinna tobang hin ka gam u aneovin, gam kehlet be taute tia gal ahin bol bang uva chu amaho jong hi kiti mong mong u ahitan, ahinla Israel ho hi ahin vet teng ule amahon gam lentah, amahon ana toupha nasa ho, Israel in atoupha phat na hi a-engset nau ichan ham khat a jong hi um maithei ahitan, hijeh a jong hi tu chunga hiche kiphinna ho jong hi ahin nei u hinte ti jong chu mu ahin, agal pan jong hi Israel hon apat u ahipon, tu chung Israel le Hamas ho kiboina hi ahile chun, hiche Hamas ho hin ahin pat u ahin, Israel ho kiginlou kah a hi Hamas ho hi hoitah a kigong uva, Gaza gam a kona hi hung potdoh uva hiche lai amun ho hi imu diu ahin, hiche spot neocha cha kikoi ho. Hiche lai ho a hi hung potdoh uva, hitia chu Israel mipi ho hi amat uva, hiche Gaza gamsunga hi apuilut kit u ahin, amaho thupeh dungjuiya news ho a flash abol dan dungjui uva chu ahile, mi 150 a pat na mi 200 lang hi hostage a hi akoi dan u ahi, amat u ahin, ahinla tu chunga Israel hon ahin lethuh uva, hiche Gaza gamsunga mun jat chom chom a air strike ho ahin bol u, bomb ahin kaplut nauva hi mi 13 athi tai tia jong hi Hamas ho hin media ho ana hetsah in, hiche bomb ahin kap u ti chu Israel hon strike ahin bol nauva kona hiche mi 13 hi thi ahi tia hi amahon report abol uvin, hijongle ihet them kit diu khat chu phat masa video kana sepna a chu bomb khat nahin kaplut nauva ahile, ka mi mat ho hi mi khat katha diu ahi, tia jong chu Israel ho hi gihna ana nei uve ti jong chu ina sei u ahin, akhuti ahile chun tua hichea mi 13 thi ho jong hi, hiche air strike na chu thi tahtah ham ahilouva ahile, amahon bomb ahin kaplut jeh uva, Israel ten bomb akaplut jeh uva chu amaho hin, Hamas ho hin hiche hostage ho hi athau ham ti jong hi confirm kibol theilou ahi. Hijongle amaho jong hin policy neitah a, hiche Israel hon air strike nahin bol nauva kona na mipiu kamat ho, nangho mi kamat ho hi 13 thilou ahi, tia hi thuphon anei uve ti ahin, ahoti ahile chun Israel gamsunga jong hi ichan ham khat hi pressure um maithei ahin, ajeh chu amaho policy jong chu hiche chu ahin, ti chu i inko khat galmiten amat ding, eima government in aga engbol jeh ahilouleh bomb aga kap jeh a athi uva ahile chun a inkote chun government chu ichan ham khat na hi pressure abol diu, government henga kiphinna anei diu ahi ti ho jong chu hiche Hamas ho hin hiche tobang plan neiya jong chu news ho a hi flash abol u jong hi maithei ahin, chule hiche Hamas hon mi 150 a pat a 200 amat ho jong hi mun khat na akoi lou ahi, mun chom chom a hi akhen uva ahita chu athethang kit u ahin, mun khat na koi u hen lang le Israel ten itiham khat na intelligence a kona information mu le nomtah a hiche lai chu target abol thei diu ahin, hijeh a chu amaho jong hin hostage ho hi mun jat chom chom a akhen uva ahile Israel hon jong hita chu Hamas ho umna dinga aginchatna ho hi bomb akheh kit uva ahile tu le tu a hi hiche Gaza gamsung hi nasatah a se a, civil mi jong hi ani ani a thi hi pun be be jing ahitan, chule hiche Gaza gamsunga jong hi UN human right ho ijat ham khat um u ahin, amaho jong hin civil mi thi dan ho hi avet uva ahile apoh jou lou jeh uva chu UN a hi report ana bol kit uvin, UN ho henga hi Israel ho hi kham uvin, ahuti louva ahile milham ho hi athi dan, agenthei dan ho hi vet jou aum tapoi tia hi hiche Gaza gamsunga human right hon UN henga report ana bol uvin ahile UN ho jong hin Israel ho hi thupehna ahin nei kit uvin, Israel na thilbol u hi ngah tauvin, milham ho atam thi tai tia hi thupehna ahin nei uve ti ahin, hijongle tu chunga Israel in pan alah dan vang hi, hichea UN thupeh jeh meimei a hi angah diuva hi kilom lou tah ahitai, ajeh chu tua jong hi tank ahin sol lut uva ground operation hoitah ahin nei diuva ahile chun hiche UN thusei jeh a vang hi Israel ho hi kinga dingin akilom poi ti chu iga het theina diuva in sei u ahin, hiche Gaza gam chu ahin, tu le tu a vang hi Israel ho hin hiche lang ho jouse hi hoitah operation bol a Hamas kiti mong mong hi abona suhbei ding ti ahin, hijongle Israel in hiche lai kah hi hin la jou ta jongle hiche lang ho se, north lang ho se hi ahin hing hoi ding ham, ahilouva ahile hiche lai kah bouva hi Hamas ho akichondoh uvin, hiche lai lah a hi aum uvin, tua hi hiche lang gabol kit diu ahi ti jong hi seithei hilou ahi. Hijongle tu le tu a vang hi Israel ho target chu hiche north lang hi abona hi operation hoitah abol a, Hamas ho jouse hi abonchang keiya suhmang na dinga hi plan agong tauve ti chu iga het theina diuva tunia Israel le Palestine ho kiboina chungchang iga update thei ho hiche chu ahin, tua hi ahung lut nauva ahile ichan geiya pan ahin la uva, ichan geiya operation ahin bol diu ham ti ho jong hi update aum dungjuiya chu update ihin bol kit diu ahi. Ahinla tua hi hiche Palestine le Israel kiboina chungchanga hi gamdang hon itobang plan anei uva ahilouva ahile gamdang ho hin itobang thuseina ahin nei uvam ti hi neokhat iga het theina diuvin hin hilchen kit leu hen. Putin ihet diu ahin, Russian leader pa, ama jong hin tu chunga Gaza gamsunga Israel hon ground operation abol got u hi unacceptable ahi. Hiche tobang abol uva ahile milham tampi thi ding ahin, Israel in mi gam khat a hitia galutna civil tampi agatha ding hi unacceptable ahi. Hiche hi kiphal lou ahi ti tobanga hi ama jong hin comment ahin bol e ti ahin, ahinla ama hin Ukraine gamsunga anop nop a bol a civil mi ijat ham khat jong athasa ahitan. Ahivanga chu hiche tobang hi geopolitical dungjuia chu ihin vet nai le chun lamkai khat hina dol a asei ding dol asei ahin, ipi jeh a Putin in hiche tobanga hi Israel hon Gaza gamsunga ground operation abol ding hi aphal lou ham ti ho ihet them na diuva, hiche chungchang ho ihin sei diu ahin, hiche va hi gah ve kit leu hen. Hiche jong hi Russian gamsunga sepai lamkai len khat ahin, amin chu ahile hiche va hi ahung kijih in, hiche amin ahin, ahinla ama hi Chechnya ihet diu ham, hiche Kuki channel ana ve jinga, masanga Ukraine le Russian kiboina chungchanga jong chu kana seisa ahitan, hiche Chechnya ho hi, hiche Chechnya gamsunga leader khat ahin, ama jong hi masanga hiche Chechen kiti Chechnya ho hi Russia gama kona jong potdoh ding ana go uva kiphinna ana neisau ahin, ahinla Putin in hita chu ana peile le a tua hi, amaho gamsunga ahoplut kitna, amaho gamsunga ahoplut keu hilouvin, hichea aluboh pau jong hin nasatah a Putin hi asupport e tia jong hi mu ahin, ihet theina diuvin map gah ve leu hen. Hiche Russian map ahin, hiche ho se Russian map ahin, hichea hi imu diu ahin, hiche lai lah ho hi Chechnya ho chu ahiuvin, Georgia chungchena hi um u ahin, amaho jong hi Russia gama kona ana potgo ahiuvin, hijongle, Russia in hita chu ana lhep lungdam a tua hi amaho gamsunga akoi kit ahin. Hiche te jong hin tua hi asei u chu ahile, keiho jong hi hiche Israel le Palestine kiboina hi nisol uvin tia hi Putin henga kithumna ho chan gei jong hi ana nei uve ti ahin. Hiche Russia gam ahi vang uva hi amaho jong hi Muslim ahi ti chu, iga hetthem theina diuva neokhat iga seisau ahin. Chule amahon aseinauva hi tuchan geiya vang chu neutral pau tile hen, langkhat jong support be lou, langkhat jong support be lou dana aphalang deuva hi asei nalai uvin. Amahon aseinauva chu ahile, hichea Chechnya ho sepai ho hi Israel le Palestine ho kiboina a hi nisol lut uvin, keiho peacekeeper dinga hi nisol lut uvin ti chu alang alanga kichamna aum theina dinga hi keiho hi nisol lut uvin, chamna sem dinga ti langa hi asei uve ti chu hichea kona jong hi mu ahin, ahinla kisol len lang hile chamna abol diu ham ahiloule langkhat a pang ding ham vang chu akihepoi, hijongle tu le tu a hi amaho jong hin hiche Israel le Palestine kikah a kiboina ho hi keihon gasuthip uvinge tia hi Putin henga kithumna anei uve ti ahin, ahinla tuchan geiya aphalpeh, aphalpeh lou jong imacha kimu kit nailou ahi. Hinla hiche ho jong hi iga het u apoimo e. Injo khat le hin phalpeh hen lang hin sol ta hen lang hile, itih kah a chu hiche tobang hung soh ham ti ho jong chu, hung kihe nom maithei ahin, hijeh a chu hiche ho hi isei u ahin. Aban le tu le tu a hi ihet kit diu khat chu Putin hi, Western country ahiloule, Christian country ho sanga jong hi Muslim world ho toh hin hoitah a kijopmatna ho hi asem hoi deu deu e ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu Western country, Christian country atamjo pi hin hiche Russia jong hi, akhah tan u ahitan ti chu, amaho hi achom beh a akoi uva, sum kithot tona ho ijakai jong hi asuhtan peh uva sanction abol khum gam u ahitan. Hijeh a chu amahon jong akihinso theina diu Muslim country atamjo pi hi amaho hin kijoppina dinga relation ho asem uve ti ahin. Hichea hi Ukraine le Russia kiboina a jong chu Ukraine ho hin, hita chu, drone mangcha a attack ana bol uvin ahile, tampi athi, Russian sepai ho tampi athi ti ahin, hiche jouva chu Russia hon jong drone mangcha attack ahin bol uve ti ahin, ahile Russia hon drone aman u chu koi met ham, koi country in supply ahin bol ham tile Iran ahi. Hiche Iran te hi gave kit leu chun, jingkah langa video kahin semna a chu hiche Israel le Palestine kiboina chungchanga hi Israel te hi nasatah a demna ahin nei ti chu Iran te hi kit ahin, amaho hin Iran ten jong Israel te demna nasatah a ahin bol uva, nasatah a ahin bol keu hilouvin, amaho jong hin Putin jong chu hita chu hiche tobang thu seiyin tia jong hi, pressure abol kit u, ama jong hin tepna anei u jong chu himai thei ahin, hijeh a chu Putin jong hin Muslim ho toh kisemtupna ding ahilouleh relation hoitah a sem ding ati ahile chun hiche hi asei lou theilou hi kit ahin, hijeh a chu neokhat hiche chungchang ho iga hetthemna diuva ihin jop khom u ahin, aban le tu le tu a hi Israel ho jong hin gave leu chun Ukraine le Russia ana kiboi laiya chu UN ho a jong hi vote ijat ham khat ana kikhe ahin, hichea jong hi Israel in abstain a ana umna, yes jong tilou, no jong tilouna ho jong ana umin, ahinla ahin vote sunsun tengle hichea hi Ukraine panpi langa hi vote abol ji e, Israel hin Ukraine ana panpi ji e ti jong chu imu diu ahin, hiche ho jeh a jong hi Russia in tu chunga hi aphu alahna tobanga comment abol ho jong hung himai thei ahi. Hijeh a chu tu chunga hi Zelensky, Ukraine leader pa jong hin aseina a chu ahile, Hamas hon Israel attack ahin bolna chung uva Russia in Hamas ho asupport teitei hi thil dih ahipoi tia jong hi Zelensky in jong Russia ho oimona ahin pe ti ahin, Russia hon Hamas ho asupport hi, Ukraine in pha akisapoi tia chu, Ukraine leader pa jong hin hita chu thuphon ho ahin nei ti ahin, hiche keu chu hilouvin tua hi France gamsunga jong hi France leader ho jong hin police ho hi thu apeuvin, gamsung uva hi Palestine support aum a, ahilouleh Palestine flag hin kichoija, lamlen dunga mun jat chom choma protest hin bol a, ahilouleh kiphinna, keihon Palestine ka support uve tia dharna tou ho ahilouleh protest bol ahung um ahile, amaho chu criminal case kipan khum a jail a kikoi ding ahi tia jong hi France government jong hin amipi ho het dinga hi thuphon anei tai ti jong hi mu ahin, European country atamjo pi hin hiche tobanga hi abol e ti ahin, hichea jong hi gave leu hen British ho, British iti teng uleh UK ho kiseina ahin, hichea UK ho jong hin aseina uva chu ahile Palestine flag ho hi koi tobang hiche, UK gamsunga hin jap le aum a, ahilouleh hin dom le aum ahile, amaho chu criminal case kibol ding, jail a kikoi ding ahi tia jong hi Braverman in jong thuphon ana nei tai, Home Secretary ahin, ama jong hin asepai ho, a police ho hi thupeh anei in, igamsung uva koi tobang pro Palestine ahung um a, Palestine ho flag hin kichoi a hin jap le aum ahile, amaho chu kiman intin jail a kikoi ding ahi ti chan geiya jong hi tua hi UK ho jong hin thulhuhna anei tauve ti ahin, ahinla hichea hi ivetna ahile chun India douna a Khalistan hon, embassy, Indian embassy a jong gache uva kiphinna ana nei uva, kiboina sangtah jong ana lhung ahin, ahinla hiche chungchanga imacha seilouva, tu chunga Hamas ho le Israel ho kiboina chunga hiche tobanga pan alah ho hi ivetna ahile vang chu sih neina, lang neina tampi aume ti ahin, democracy ahi ahile mipi jousen right akinei, ideidan seina thei democracy ahi ti ahi akiseiyin, ahinla hiche ho hi ivet tengle democracy jong hi dihlou tah a mu ahin, democracy a umkha jong hi achangle kisih jong aum hel ji ti ho jong hi iga het theina diuva tunia Israel le Palestine ho, Hamas ho kiboina chungchanga hi gamdang hon itobang comment abol uva, ahiloule Israel le Hamas ho kiboina hi ichan lhung tam ti ho iga sei theinau le ihet themna diuva ihung kihil theinau hiche chan chu ahin, itiham khat a update aum jongle aban bana hitia chu ihin boldoh peh diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.